Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas mob thiab tshua. Ntawm no kuv yuav coj peb mus saib txog ib qhov xov xwm hais txog kev sib ntaus ntawm ib tug Nyab Laj thiab ib tug Hmoob. Nyob rau hnub tim 2 lub 9 hli xyoo 2019 no, nyob rau nram lub teb chaws Nyab Laj, lub huyện Mường Nhé no, hnub no Nyab Laj qhib ib lub kiab loj xws li yog ib lub hội chợ loj, hab hnub no yog hnub uas Nyab Laj muaj kev zoo siab rau Nyab Laj lub teb chaws. Yog li ntawd hnub no peb niam txiv pej xeem Hmoob tuaj kav kiab kav khw coob kawg nkaus li nej pom huv lub teb chaws Nyab Laj lossis huv lub huyện no coob kawg nkaus npaum li no. Yog li txhawb muaj ib qhov kev kub ntxhov yog xws li kev sib ntaus ntawm tus Hmoob thiab tus Nyab Laj ntawd qhov teeb meem mas tus Hmoob ntawd yuav khoom huv lub kiab no mus dhau ntawm tus Nyab Laj lub kuav, mas tus Nyab Laj ntawd kiam hais tias tus Hmoob no nyias nws tej khoom. Yog li thaum kawg nkawd hais muaj kev sib cav sib ceg, ua rau tus Nyab Laj ntawd ntaus tus Hmoob ntawd. Thaum kawg tus Hmoob rov qab los ntaus pauj tus Nyab Laj ntawd kuj sab me ntsis thiab, ua rau tus Nyab Laj ntawd ho tshu ib rab phom lug yuav tua tus Hmoob ntawd thiab. Tus Hmoob kuj muaj peev xwm mus tseeb tau rab phom ntawd los. Thaum ntawd tub ceev xwm kuj nyob sab nraud, lawv thiaj mus hu tau tub ceev xwm los txog. Thaum ntawd tus Nyab Laj kuj khiav lawm tshuav tus Hmoob. Yog li ntawd tus Hmoob thiaj raug tub ceev xwm coj mus rau nrog tub ceev xwm lub tsev noog seb nkawd qhov teeb meem yog li cas. Li ntawd peb Hmoob thiaj caum coob tag npaum ne mus xauj seb lawv puas yuav pom tus Hmoob ntawd thiab tus Nyab Laj ntawd tseeb. Li ntawd peb xav paub ntawm qhov teeb meem ntawm tus Hmoob thiab tus Nyab Laj no, peb ho noog tus txiv ntxawm no tham. Ua cas ua ntau cuam? Tus Hmoob yuav khoom los qua nws lub hav mas nws tias nws Hmoob nyiam no ne. Mas cia muab nws Hmoob ntaus, nws Hmoob ntaus me ntsis nws Hmoob mam li xav xav nws mam tấn công lại na. Los tấn công los ntaus nws, Hmoob mam los coob ob peb tug nws mam ntaus na no nws mam xav li mas nws mam tấn công lại. Twb caum ncig lub ko, lub ko lawv muab xov rau thiab tas nws thiab tab tom. Lawv muab ntaus ntaus ob peb kuam mus nram lub niag qab. Lub poog ko tias qhov tuaj nej txhob suab tau plaws qhov na koj na los. Hmoob haj yam mus coob tiag. Cov raws quay cov los, cov los pab niag ntaus kuv los. Thaum no coob ntaus ncaj, tus ntaus ncaj tus tau. Tam sim no lawv mus coob kawg nkaus rau nram huv lub tsev công an lossis lub tsev tub ceev xwm na, coob kawg nkaus li nej pom no. Cov Hmoob mus tag rau nrag li lawm na, noog seb puas muaj teeb meem dab tsi lossis lawv noog seb nkawd tej teeb meem thiab li tus yog tus yeej. Tib neeg coob tshaj na cov phooj ywg hnub no, cov zoo siab los zoo, ho cov kws nrhiav nkauj nrhiav nraug los kuj muaj, cov uas ua phem los kuj muaj thiab na hnub no. Coob kawg nkaus li nej pom no na. Cov tib neeg no mus tas rau nrag lub tsev tub ceev xwm no hab, puas yuav pom dab tsi nrag no tsis pom no na, mus coob kawg nkaus rau nrag na. Niam tub me nyuam huv si mus li lawm. Lawv mus coob tshaj li na, coob kawg nkaus li. Tus laus tus hluas los mus seb puas muaj, puas pom ib yam dab tsi nrag ces mus coob kawg nkaus li na. Ntawm no na, lawv tuaj kav kiab no sib ntaus, lawv sib ntaus tab sis tam sim no lawv los sib giải quyết lossis los sib kho rau lub công an huyện no na. Hnub no tuaj nrog lawv kaav kiab no muaj ib qhov zoo tiam sis muaj tej qhov tsis zoo thiab. Lawv sib ntaus na, Nyab Laj thiab Hmoob sib ntaus. Lawv mus kaav kiab no, lawv mus rau hauv lub tsev ntawd. Cov Nyab Laj ces Hmoob nyias Nyab Laj cov tsho yam no, tus Nyab Laj muab Hmoob ntaus lawm. Hmoob ntshaw li rov qab ntaus Nyab Laj na. Tam sim no lawv cav tsis sib haum li, lawv tab tom los sib giải quyết rau hauv lub công an huyện no na. Cov tib neeg Hmoob coob kawg. Tib neeg tsis mus khám hais tsawv na, los tas rau hauv na. Tib neeg coob kawg nkaus rau ntawm qhov rooj no na, saib puas yuav pab tau tus yawm huv, tus yawm hov ntawd mus, tus yawm Hmoob ntawd mus rau huv no na. Cov sab nraum no yog cov kws pom thiab cov ua phooj ua ywg nrog nws, nkawd tab tom sib tham seb leej twg yog tus yeej thiab leej twg yog tus ua txhaum. Tib neeg coob kawg nkaus li na. Tiam sis cov tub ceev xwm los yog cov công an no nws tsis kheev lawv mus. Leej twg cuam tshuam tso tus Hmoob no thiab tus Nyab Laj no ces lawv cia nws mus huv kom sib tham saib yog li cas na. Hnub no tub ceev xwm kuj tsis tau so li thiab. Saib leej twg koom nrog tus Hmoob ntawd no ces ho mus hauv tsev mus nrog sab laj noog teeb meem qhov tseeb tseeb saib yog li cas tiag. Yog leej twg tsis cuam tshuam no ces khiav mus, lawv hais li ntawd. Tiag hnub no tsis paub kws ntse. Cas no yog, paub cas no, paub ne, caum lawv tuaj xwb. Ua lom zem. Hnub no yog ib hnub kws zoo siab tab sis muaj ib qhov kuj tsis zoo siab thiab, sib ntaus thiab. Cov tib neeg los tas rau huv lub huyện, lub công an, công an huyện no na. Sib ntaus, Hmoob sib ntaus, Hmoob hab Nyab Laj sib ntaus. Tab tom mus hauv tsev yuav mus sab laj seb leej twg yog tus txhaum, leej twg yog tus ncaj ncees. Lawv puas coj tau tus los, lawv puas coj tau tus liab qab los? Tus liab qab uas tab kuv pom dhia ua cuag li tsis los ntawd lawm xwb. Los cawm xiav ntawd no mas. Tus liab qab ntaus tus ntau ka. Tus liab qab ntshe li uas dhia cuag li uas dab tsi luas ntsag no los.